Sarno tini hamen balikin hambai. Logo coba suni Samongo Saljafano Unsruya Mayaknang iem Runiel Leberma Salburno Kebo Lukurok Jengjalo Klaitongke Birmano Klaitongke Coba so Klaina Nifagai Shak nije fan tongsak Buskangono Hibida Tango Abohaino Mangpri Kasai Feka Obichuron Amsayo Koktomor Shemanka Obichuron Amsaini Surojit Devan Mamongai Koroksa Takok Brain tumor Wngwi tabuk sak hamya thongaro Kwlaijak thuyamo Kwlaijak Obahai koktoma manei tini waisaya tabuk bai waini engkha logo choba su khlaipani pini Nukhungo iem Runiel deborma Obahaino koksaka Surojit debormani Bihik Bwsai no hamrinani bagui maya gwnang iem Runiel debormani thani choba su manmani logi logi Kobuni lokuni thanibo hamari eba logo chobasu kraitun hinei bogol mukti shokari kapkha Oko sari yem no tini ti jorawo bele hamen bagai hambai tam ni hengkai seng no du tin ba no oni musu ba phakya seng hamen bagai no seng bono makasar kha tai ka mugai lokorong no abon konya busunggo rong musu ba mani bisingte an sanya ang bukipli manani ingko tai bin sago hamnani ingko Sarno tini hamen balikin hambai Emne em sar Runiel deborma tam kesar kelang hanung no Fatah hasil telangi naine henai te kesar Bokai sama dong ni loro bo kisah sesta kaki am kisah sesta kanyai ar puno chilto jaro puno telang di ini sama em sar chai kelang tana Iem sai kelangka Nini mo Ani mau ke sekolah lagi Nini sai mo Surjit diploma Surjit deborma একদম মধুচৌধুরী Sini takuk Surjit Deborma Modhu Chaudhary kami Omo Obicharon bisi Oro din brain tumor Wngwi Gobangma salrugino Gomoni sigangma waisa phai bin operation khaina pro kisingje chubai langphaiga ge tini bahaina hai bono last operation khaina ni isa chuba phaiga ge bin family ono ko salaiga final treatment hamsugna ni bagai bono tomo khaina anje semansa ang bono help khaina final treatment ni bagai tom tini bang kisingse bidibare paisana bagai semisa chuba sori klang bono tabu final treatment boro koidin pore doctor thanai doctor thangi ana sane bo taisa chuba khaina